Ta'ala makkeda, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun." Narekko pole iyaro seddi ajjaleng, tujunna idi rupa tauwe, pole iyaro seddi ajjaleng naseng Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tau wedding toni munduru, tau wedding to maju. Ya. Jadi itulah kematian sesuatu yang memang pura naatoro ni Puang Allah Ta'ala. Ya, meskipun biasanya iyaro makkeda iyaro. Kuita iya malaikat mau makuke, Pak, sabanna dirita massembarang mau dibawa. Iya. Artinya kalau ita iyaro amatengengnge mega ladde lalenna. Biasa ka makkeda iyaro malaikat mau, kurasa ku kalau jokka nala pura cappa, tappa kana runtu ko ri laleng sebaroa.